Ubwansu bw'omugusi. Omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amarokereryo y'abaibuli. Iginego soli y'ukwege y'omwitongo unekoletwa simule na Ndizi TV kubwatira na muno mubagani o Camel Park. Chando ya beire menge nyamusi oyo omoitongo kwa ya teira mange omoitongo amaliga kera lituko omoitongo kwa ya teira mange omoitongo kakire mbere ya ankyomboke buya omoitongo wayaeteira mange omoitongo amaliga kera lituko omoitongo wayaeteira mange omoitongo lakire mbere ya ankyomboke buya. Nyamusi ndage tonte bibono iga nekibesa irenga ekikwandenderete nyagitari egere nko ebono iga egere ng'omorembe urubonega mama nchinte tibesa chia uchinde chionse totage tibesa manya chinga kinarenge nyagitari naboke nyagitari bwa yare keba ebo se yare tari bwa yare nole nayo rancherani hasi ono linde ngaya mangana yaruere tonsipi aya nyagitari aya netekene iye korore kananga nayo otakane nje nasteranga haki kongo morembe ndebi kibesa bono iga yengwakane egere urubone agaiga ongo morembe onge titoro onge nona asengweta nje naita naronga no mumi nande yangera ko mama chinte tibesa chia uchinde chionse nende mangana yo gutangasa mama itingo nyaro gutangasa kende nyasa no mwiborione state yona chaka gutangasa mama unondigerete kwanya konda kingwe karanza n'abantu usina asiga toreke egekundi toko gamba abantu kwanya kuwa mangana ndo siga mama toliko chiroche toliko genda roche na genda roche lakini nyone nyaboko unwa staga chikundwa ni roche agonte inganya ko ruga roche gawo nabona ogakari ko mera na rende nebigori biri byao na mungino ndo chire na rara tene nese amangara igabone nyarokeye umwana mukamu muroyo mukaya igabone igo yani basinywa yani uguntangasa elimore neti nyaruka roche bana biri bali byawo munywa mere nabo banombe anteregete ungarigete nago tebiri nyamusi nago kaniri pinga bone gaiga anyenya sawo ngetogo moyo itukongiyo nago titako na kontenera kaiga nje nakoro rikieni kiao soka gotiga kuna wazazi? Niko na wazazi. Mamangu anafanya shughuli za ukulima hapa pale, kulima mboga. Lakini pia babangu alikuwa kitambo kidogo ni mwimbaji, unajua anacheza gitaa pale ambapo kama yale. So ikaje ikafika wakati fulani wa kuendelea, so sasa yuko tu
Sasa wazazi wangu kuomewa. Swala mzima ni mke, tumekaa kwa muda mrefu tu. Kikubwa hatujaweza kujaliwa watoto, lakini yupo. Tushakaa naye kwa muda. Samahani kwa hilo. Mimi kuhusu relationship yangu, I'm sorry, sitaweza kueleza sahihi. Ni story ndefu. Inanitia uchungu moyoni. Pole. Pole sana. Hilo nitakueleza maybe siku nyingine. Sio leo. Inshallah. Tashukuru sana. Nafikiria shughuli za shamba, si ndio? Nikutembeze hapa, nikuonyeshe sehemu 2 3, uangalie hapa na pale. Alafu kama ukipata sehemu nzuri, nakutakia kila la heri. Nitashukuru. Soka nguchigai, soka kuchia, soka nyamusi, soka sike. Sike nyumba yangu. Ganda nani tu nini? Uta na bungi. Mama. Bona rero mwana kwabuke. Iganga yebono ko kinga iti mukayone ogutangaza uko natangasiru. Nore ne ikinyi ngo tangazwira muna natangaza. Magana tonye kwani ya mapama. Nakweresiri gocha kwa beri na musi. Agote birikire ntu kibuki manyite kurumia. Monyorege kunyarikana nga gusinda singi nchutugo cha twaragira amo yarorokana nga nae bwiko gotokonyaga nakindi ngiyo to koraga igaminto. Akitige nga ni rio moherio ntu irorera gokora igo. Egera na intu twaro murembe nyumba mintu ebenga na intu kwirige ritore abantu baisanikanga na intu family yetu na nyamusi kogenderera tore. Yani mukayone umwana one bimutangione. Yani ayo okiri usanye nkwana gwetande nebinte imobegete matobo sani obwota igwe muna natangasiru asengweta igobona lirorio nasai nintembere nyomba mumware ingosoka paranya koigwa yango na koigwa mama wetani korwa senyaboke ngai koigweta mangana yande ko wetani korwa senyaboke ngai ngande kwanya ngweta para karatigana mangana nyaboke nyaboke mbwa yaga kale ni maetenga nyaboke igi yandi yara kwane omotagerere nyaboke mbwa yaga kale njoma nyene ngosoka para ingana baba bwakire atiwa igogo ate mukamundu muyokorire bita yani ekiaye none kibesa nga mukandwera kakyo mwana one oje mwandwere te kibesa mwana ko ntangaza oje ndende yena andi nalingere ikirikonde lakini mwana ko ntangaza kati abwe salinge kusendo chakale ko ntangaza usenga yakale ko ntangaza ayo nyako akiko sayo ko akiko mama wikirabo njitindarura sababu nene ande iseko bange binte byonsi mbiro mbireke maene lakini rende tindatebanga bagandro ria gutangaza na goteba kindi yonse ninje mumanyete buya nimanyete nga nyamusi takwa tibi kundi ya basubati yakwenda gwikaranse para achake gukwana nyamusi onyo genda onyore ndoche nigako genda leta match era nenyomba na igure nga nyabuki nigachite ko murwani roche ekikaro kituracho ntebiga aye mamo minto Torante binga nyamusi narwani kuroche akaurubake kebuyu amacha agaitegwa ya moso geta mangana amotebeti ikagera paka nyabuke nkoro yaye kairuruka gacha kumurwani ama tintage titogendera sa mangana yo mani ari tintage tiabenga naye bono gocha koseri musubati one kurumwaye iganyumba mwane na inche asingote yabanga ngaki ngakitoko menyaga ntuo mana mukaya ntuo mana abantu baite baibungana omwana nangina baitenenarete yarora kandire nganje nyoko mino inje na koibwa boliga na korerire na komiria mamiri na koberekire mogongo mpaka kwareiro monto manne bano kwaretire nyamusi gaiga nyamusi nera gwatebire maite korwe kiara mpaka etuki yaye umaite obuye bwaye obwanya kobara buna korera
ribaga ryogoikeranga bono ngochori gosieka mwane enyomba nchibweka nachiete ngari gebigari byane watebira asa matera ango likakene ngio kegocha lakini ngasangereria bitongoro nkabikira nimpaka nkagati undi tayo ngonya no ni ribati erimu ngaibono kwa rusiri chinguru cyogocha gosieka mwane ogoseri musubati na retiro ndata maitese mu ruseti mubeke nyomba muchaye ko musere igabona ya ne nyomba gonteri kwa streni kwagachire ase kwarura rogwa ikeire muno ikerete iga bakebi byonse bigata ko chipu ini biro tutagete komanya mama biro biyo garama abasubati abanki egaiga origere nonye munari gati bakaba murabaye basokiri abana basasi babekire buja tari njire yaba gocha kurwanya musubati yombaga una nasoka norakema tinsuka tindusiko tari na to rusiko aya na mariyo babona obekeire iga ikiro motuga ninkwana liria ninkora buya to kunyura buya bwa mama omino ituko ndiyo ranyore obuya bwa mama omino nimbo manyete butambe egekogera ngaya boruseti ngakocha tukacha kukorera nyagitari na nyamusyo yo kurwanya re babona mwachete kondenda so tati mucho kontangaza obuya bono burubyo utagete egara ntugo mondende montangaza mwale kondenda lende mwemanyere ni mwekangana kiyaya kakyo yo mama akinto tuwe manyere ntu tuwe muchiko ntangaza manyire ntu byekondo muchiko ntangaza pakati besa mwanga kanere mwale gotigana gotia mbere ka bunyagitari kero ya nabere irororo eserikali emanya kebenga omongina bono kana gosibiti sani gitia barwaire egere pini yeso agotyo minister bigotagonda igona riro rikwaruja koigubuye nabebwe kaine mama nabebwe kaine egasi yawo igetakire ko bagutugeka mukamu murogo omoro gichinjira cyoko babuni musubati tari ugocha konsera ryo musubati ekero nasokire ku runyomba kera ritu kumambi no mugita abayiboli baya baje amangana yakwanywe egere enkoro yane manya gota goikaranza lakini anya nabayigo elikora bwana Omoitongo abana bachaka gukura bakunangiria anti mutoro kuminyoka gucha kuikagatigo mwana bagontena inchukura abantu bache mama ikiri amayanda kubwata insensemo ya Burabwe kaunti ya Nyamira somo sacho yo makagere kumuita mukaya so kumubutora nawe ikagokwa It's very unfortunate and very unfair as abantu babo machoge umushimi wosoro kurubugira ngo cyo kora amayo kuli as a constituency yayo omuchumbo soro tigasika baraivande no kuboria kwa bamenyi babo machoge Burabu bakomochya sogoswana na no muchumbo bo yo tuajira no mo como na secretaria sengenje tumira namo batavia serikali yetu ya bana ngambia mona sengenjo kwa watu na people of Kenya kwanjira umuntu kurukungu muri mwenzi agenda sikura yaba director package die aba director becha baruse tuwe biroga sobora ibweta konyoro mo sobo gocha koira na sobo chori Omoitongo Mukai njimasi. Nje kubika na mama mino. Nje kubasana na mama mino. Tikangene mukana. eish Tikangene mukana. nyamusi nikike katigagende mama tekwanere tetalinje nakwana tekwanere tibwe tigagende korubwana ga nyamusi lakini umaite sina munyorete mpaka na muretire nyamusi mangana kya yokwa ninche ngobegeta gose mama Mukai tena lakini mano kila bakari tukuririnda chengo tebinga nyamusi bono na isanikire na imukogende na riri tukontege tuimukogende to baisa koirora gukwane yende kigwako mama lakini uroche bindokoreta mwana igo ninje ngogenda igo bono familia ane ingonyerenda bunanta ete kole nasiorere ngana ki aya mama karunga gaiga otomorembe nabongo amangana ane ayari mwane karuororo era mwagoga nabongo genda banga mangana ari nyumba rogora mintu na rutakire kubanga bona iga nyumba mwane
tinkorora muchiono gusareka erindenkire ya mwana ga ninche nkorwa ninche ngumani ngokomenya ningotari komenya lakini oyera na akani nyamusi na akani mama onyore na amasikani na koire tari ara yese ayugo chakoswana nenyo no maitanga turaitira kibakiayo no maitanga no eno ruwe na bonda gotini chindo ensa igabona ngaka yonye gikunyareka na butete ko ngaka ekane nyamusi atigara nditororwe ayesingenjo uisaneke amangana nchimenye tutakire kubangana yari nyomba mintuka tari amangana yari nyomba mwane oche bono mambi chikutenda gesiri kiane ko seri musubati one ko nyomba ngati ganye nyomba mwane lakini ngai kanya musi aro takobera bonera na akanyire agiye nyamusi yako akobekeire na ara guchanganyiro bongo bwao amakimuka nyamusi akari gutitora nambia no borongo nyora ko marabora ranchi mama nakina gotebinga kindi kyonse tigana tigayo ndike bintu bya no goteba byazari byo mutu ndike kitokori nyumba agaga mintu yamusi tinda itibone ko moranga tuchi kuragira agabu twense ai bondo bera na mangana ari nyumba agabu ya shughuli kiroro lakini ya mangana ari mwane kuranchi nyantigere nyabange nche bwe komwe tera turi batari magandi na bona ari bakanyaro mwana oyo kayo na ko ngondo kirari Nyanchamba mu gihugu kwachorire nani kai kwa Rusia maru ntama bwaje ga nyanchamba nabona kuraga mama na bakunya gotebrero bindi mtogo kore nyanchamba boy manro bwane kende gyo bante nyanchamba ngeke oi ngeke bono ngeke ndo leta ga iga Wala sare yangu bado unaniharibia wewe. Mkeke mbona uko nyanchama? Ngeke ndio wasase. Ya, nkeke. Neno yokorogete gakika yiko saa chiete ikakwete. Nayo sana. Okonda mege sana ni nyanchama. Okonda mege sana ni alo tite. Tene nengo bwana paka. Tene nango toro baseno ngake. Oida. Osako mama ta yoge kana kyo korega. Nchama nkigusoko tyo keri nyumba iga. Nano montaso nyombe igita kubani tokoro semaru nsenga maru nkyo gotyo keri nyombe igagesa nato asagana ke wadom ya nyama to mungogontuma tokandre to kotebi lakini tori ko igupinya ntama ngose nane nikumarise tene nango torole kono mrere te hanga yugo tena goti ndeto ko bori nga yugo tena goti ntigane bana yugo goti kana nga yugo goti asagana igero kwano chima moso kyo karatu ko kare binte mi asagana esagana teni na kwa gengo temango boniga yani koro kirie bichembe pia se familia yega ugote te konye korapi ngibono jeje kurwasende nkinda gatenda to orongwane obo muntu obwate byoro kerwe bijana ayonyo gero no mara yo nanyo komura baro gikalwasende igobona ni tutokoro gete na baro
tigango tigena go tigire ga bunyantamo yo karwa sende na go tigire na mata kuiborete mama rwane aje igande te kwara kimama ibintu go kigwakora mono giro Anya sana kanji kama ni mwaka paka tu kwenye kwanza na upe tutada na mama. Nyamusi. Numanya tenga nincho mogako ninche gweka manyete chi sababu chiko garuru muchio ninche maeta sina kurusiri asito ikire bono. Mamu minto jarate yara cheko gote imuru mwane ninche gweka ngokote babona. Mwinyore lakini asitua rusaniri mwinyoro bwanchani boito kurumani. Mwinyora asitua eteira mangana makongu ebinte ebinge twa eteira mpaka bono twa ikire iga tokuma chikororoka na buna bantu. Umana gocha goteba ngogende. Ogende bono ngayogo ntiganje. Ayo manyete nga matera ya nengorika. Itukweli monya saya na chankonye na inchinchire itigoke tobe buya tutige gochayo na abanyakenyo. Babona. To baisa gotegerera mangana montonde manyanga ninchu musacho ugu asinkeye ninche ngogote binga bono chiza chabere chogosoka chiza chabere chokoba igora nyumba ga igoso otumoke monje Makaya ataro tina na remerei keisa nyaki tro chagi mama mna tanta gitipi go igo muchiyo Makaya ngwara gwanje togende angori anontebeti atwenyemba twende tomenyare pi asenyora mama minata nyaro tonyora akimukai iri asobe torwa enkaga igusinin twaro morena ngaro zire koremereri enkaga mama minotanga anje tineba na no mete mukai akitwesterunkaga iga usenje ngenda ina bunguti garanga binuga Nyamusi umanya tenge michando nire michi amangana nabako ba makongu turiko bamegera ngabona matukonsi tujiko kotwara ngatogogete imichando nabigocha ebintu naho bigoche ebintu lakini teigo ikira asibono togoteba nga twatigire kokora twatigire kogendera koboro because wikatoboro imichando nabiri nsekera ase nabarigo lakini nande bono Nyamusi one nebe biyoro chaye kobere nyumba yo muntu umanye kwinga chibone musacha bigari byane tinkorera tikende nigo bono nabo kana tege miango yanko tego bo byo manchon nigo ndake tutware kerengere rukiriga okonyi bonde tiborgo chikurwa se muntu ndo tayi asiko nintu tuweka tukori kichinjira cheto nintu tokorana na kitogwe konya baka tuji tuikere birengerero biri tugocha twatwara butamba Tinda tuchake gutwara birengerero byako genda isiko usibya guchikobera asande mama minto ni mumanyete butambi kora kini amangana ali minto ga iga tikabera ya minto ga igo pero ante tempo anai quanto mete na chiete ngarre minto na everete nyanja mane kene nabako nyumra kwa soge to kagendo gatotigaga ega achaga ega akonywa marue chinya sora gutabake sigara yonje na kene mango nywani ngachikomokani ngachikoma advice yatike ega ansiara na kirosho bonto ko tempo atmaereso nkoerese Ito mwana mwiseke kutumika enyasore kunywa maru keraba amarwa yako manufactured kuri kare it's harmful to your health lakini achore kunywa marwa achore kunywa nyasore ye noninchi nonye na kutumete na bere ginkuerengera kaigo sena goseta umwana nagonchuka osoire chisabu chimbe osoire kunywa osoire timbu atmaereso yani mama gonyi cyane te yani umwana tu akagerete na rogo cha gutobiyori
atworokie thaya gochimoto yani osirire pi mama Mbati maire sopi mwana nenda kweleza Ndi kurara Kwerengera libotuko Nakaibure Achinya sawari chebana wabutumuka Mombasa Tali kusiga Lakini bono kero Kerege nteke gya kunire nkoro yame Kurara Pire linkorarira Nere manyete Akerengo kia maligango itira gutuko Umati naro ringa ngucha kokoro uri gosona nebo. We osoke kurwa mbaka timbase kukuiwa simanga nali mwa nandi kururero. Gosona na nyamusi. Mate nanya kugwaka buyego lakini njenga kinda tinja akolengera ringa nini kore. Mchande to mwana na tindikora. Nawani nje mama na asinye upi muna tokora nere ga yani ga kobo kawo. Hello. Nani huyu? Madam. Sasa mimi ndo nimekupigia simu. Si kuna simu ulipokea? Mimi ndo nilikupigia, nilitaka at least kama uko na muda tunaweza ongea kidogo. Eyo negosoliyo kwegya ya Omoitongo buna yaletwa simule na Ndizi TV kubwatira na muno mubagani o Camel Park.